Góðan dag og velkomin hingað í Listasafn Íslands, bæði þið sem heima sitjið og gestir í sal. Ragnheiður heiti ég og verð kynnir hérna í dag. Framundan málþing í tengslum við sýninguna Berangur, þar sem sýnd eru valin landslagsmálverk eftir Georg Guðna frá síðustu starfsárum hans. Hluti verkana á sýningunni var unnin á Berangri á árunum 2005 til 2011 og sum þeirra hafa ekki áður komið fyrir almenningssjónir. Sýningin var opnuð hér í safninu þann 30. janúar síðastliðin og hefur hún fengið mjög góð viðbrögð frá gestum safnsins sem er okkur afar ánægilegt. Hér í dag eru þrír fyrirlesarar sem að flytja erindi. Þau eru Einar Garri Baldi Eiríksson, listamaður og sýningarstjóri sýningarinnar, Anna Jóhannsdóttir, listfræðingur og Guðbjörg R. Jóhannesdóttir, heimspekingur. Áður en þau taka til máls að þá býði ég Hörpu Þórsdóttur, safnstjóra Listasafns Íslands, að ávarpa gesti málþingsins. Góðan daginn, kæru gestir og þið sem eru að fylgjast með heima í streymi. Verið velkomin í Listasafn Íslands, það er afar ánægilegt að efna til þessa málþings hér í safninu. Nú eins og við öll vitum að þá opnuðum við þessa sýningu í anda þeirra tíma sem við lifum á. Hér var ekki formlega opnun en við gátum boðið fjölskyldu listamannsins, Sigrúnu og börnum þeirra, Sigrúnu ekki Georg Guðna og börnunum og nánustu fjölskyldu og það var afar ánægjulegt. Og ég verð að segja ykkur að í mínum huga er þessi sýning í höndum Einars Garibalda ekki einfalt verkefni og það vissu við. Og ég fann það allan tíman hversu gott það var að fjölskyldan var nála okkur í þessu verkefni. Það eru hægt að gera 100 mismunandi sýningar eins og ég segi stundum. Og vinna þær með ólíkum hætti. Viðvera og nálað fjölskyldna getur verið mjög góð og ég tel að það hafi verið farsælast á þessum tíma. Við erum að efna til þessa málþings sem rannsóknar þáttar Listasafns Íslands. En það kemur einnig út bók á næstu dögum, útgáfa, sem að við efnum til vegna sýningarnar, samhliða henni. Málþing er hins vegar þessi rannsóknarvinkill sem við leggjum áherslu á og nú erum við að taka þetta upp og það verður þá gert síðar aðgengilegt líka á YouTube-streymi og Ragnheiður mun skýra betur frá því. Þetta er ég undirstrika til að segja að við lifum tímanir breytast og miðlun og aðgengi að rannsóknarniðurstöðum og framsögum fræðimanna eins og við erum með okkur í dag, Guðbjörgu, Einar Garibalda og Önnu Jóa. Það verður aðgengilegt fyrir nemendur og alla áhugamenn á heimasíðu okkar og vonandi víðar. Mér langar að örfá orðum að undirstrika hversu mikilvægur Georg Guðni er í okkar listasögu. Það gerist ekki svo oft að þegar að listamaður kemur fram að þá verður samfélagið fljótt þess áskynja að það er komið eitthvað nýtt, það er ný rödd. Þetta gerist sem betur fer af og til, en þegar frá líður þá áttu okkur oft betur á framlagi annara, en það var alveg ljóst þegar Georg Guðni kom fram að hann kom fram með eitthvað nýtt, svo ég segi það með einföldum hætti. Það var útskriftasýningu hans í myndlistar á Handíðaskólanum vorið 1985 sem hann í rauninu sló tóninn. Hann vann verkin út frá íslenskri náttúru og þau hlutu strax mikið lof og seldust á sýningunni og það þótti tíðindum sæta þegar sama ár Listasafn Íslands keypti verk eftir þennan unga listamann á sýningu hans, fyrstu einkasýningu í Nýlistasafnu 1985. Og það var upphafið að farsælum starfsferli sem að við vitum að var unnin, það var jafnt og þétt unnið, mikil afköst. Nú, Listasafn Íslands hélt yfirlitssýningu á Georgi Guðna 2003
og það var mjög eftirminnileg sýning. Ekki síst fyrir það að hann þótti mjög ungur og sumir settu spurningamerki við það hvað var að gerast í íslenskri sýningarsögu safnana þegar að svo ungu listamaður var dreginn fram og talaði að hér var komið yfirlit. Það var hægt að skoða feril þegar að listamaðurinn var rétt aðeins fertugur og ég man þetta mjög vel. Þessi listamaður hefur því verið mikilvægur í sögu þessa safns líka. Ekki aðeins fyrir það að það voru keypt á hann verk sem ungu maður og eftir það fleiri og eitt þeirra hér á sýningunni sem er hérna fyrir aftan ykkur. En það mikilvægt líka við höldum okkur að og verki og við áttum okkur á því að kynslóðar koma og kynslóðar fara og yngsta kynslóðan kannski ekki jafn minnug á það framlag sem að Georg Guðni stendur fyrir í íslensku listasögu. Nú, ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra. Ég er afskaplega ánað með að sjá okkur hér í dag og við höfum þetta í streymi, eins og ég segi, til þess í rauninni aðgengi síðast að víðast allt land og við höfum fundið fyrir, við höfum gert þetta undanfarið á sýningum hjá okkur og við finnum fyrir miklum jákvæðum viðbrögum. Fólk kemur svo og skoðar sýninguna. Þetta er allt mjög ánægilegt og ég hveti ykkur sem hafi ekki ennþá skoðana. Að koma endilega í listasafni Íslands og hér verða leiðsagnir áfram eins og verið hefur. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra en að bara hleypa þeim að sem að hafa rýnt í verk Georg Guðna. Takk fyrir. Þá kynni ég fyrsta fyrirlesara dagsins sem að er Einar Garibaldi Eiríksson, listamaður og sýningastjóri sýningarinnar og hann flytur hér erindi sem að við nefndum í dagskráni Skítugir fingur. Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn, komið sæl, gaman að sjá okkur. Ég ætla nú svona sem sýningastjóri að leifa mér að vera ekki meilinis með erindi, heldur að tala svolítið að fingurum fram svona þessa reynslu mína að hafa verið hér sýningastjóri og kannski að rifja aðeins upp kynni mín af Guðna en við kynntust mjög ungir árum í myndlist- og handíðaskólanum ég 16 ára og hann 19 ára og heldum vinskap alla tíð og ég var afskaplega ánægður þegar að Harpa og fjölskyldan leituðu til mín til þess að vera sýningastjóri á þessari sýningu sem er hér í safninu núna mjög fljótlega duttum við niður á þá hugmynd að kalla sýninguna Berangur og það er auðvitað ekki lausu lofti gripið þessi titill vegna þess að Berangur er þessi landspilda þar sem að Guðni og fjölskylda hans keftu sér stað, landrými til þess að reisa sér vinnustofu og sumarhús og þarna starfaði Guðni að gerð margra þeirra verka sem við sjáum hér og eins líka það að mörg þeirra verka sem hann gerir náttúrulega þessum síðustu starfs árum sínum að þau tengjast með einhverjum hætti sem sagt landi þarna tengist þessum verkum og maður sér birtast í þessum verkum ákveðin áhrif frá umhverfinu sem er mjög athyglisvert að skoða. Þannig að ég segi bara velkomin á Berangur. Ég hef stundum kallað þessa landsbyldu hans síðustu landslagsmynd og ekki af ástæðu lausu af því að það er eins og það rennaði einhverju leiti saman. Svo náttúru sín sem við þekkjum í verkum Guðna frá fyrirtíð og landsbyldan, maður áttar sig eiginlega ekki á því hvort koma undan landsbyldan eða verk Guðna. Hvort Guðni sé að horfa til þessara náttúru eða hvort að náttúran hafi raun valið hann til þess að koma til sín á þessari landsbyldu. Nú svo náttúrulega auðvitað þetta ljóðræna heiti á landsbyldinni vísar auðvitað til þess sem að við finnum svo sterkt fyrir í verkum Guðna að það er þessi upplifun sem að við finnum þegar við stöndum frammi fyrir verkum hans að það er svona eins og við séum svona eins og okkur sé bara fleikt inn í tilveruna. Við stöndum nakin á eyðijörð eins og Adam og Eva, ekki beinlínis í paradís, en á einhvers konar
landsvæði sem að er okkur bæði einhvern veginn mjög framandi og kunnulegt í senn og þetta ákvaði að hafa svona svolítið sem leiða stefið að vali mínu á verkinu. Ég vildi að þið sem áhorfendur mynduð á einhvern hátt upplifa að með því að koma hingað inn að þá myndið þið upplifa að þið værið líkt og stödd á berangri. Þess vegna ákvaðum við að í rauninni að einblýna meira á verk sem að tengjast náttúru berangurs að ykkur leiti og út af stóðu verk eins og verk að bæði til dæmis vatnslitamyndir sem hann gerði mjög mikið af á ferðalögum sínum um landið og eru sérst annar staðar frá ásmyndarnúpur fyrir norðan og önnur svona kannski náttúru fyrirbrigði sem að ekki tengjast berangri beinlínis og eins líka í ýmiss konar svona þreifingar, nýlegar þreifingar sem hann var að fara út í til, sem að voru myndir af til dæmis gróðri í Elliðaárdalnum svona í nágrinni rafstöðarvegs þar sem hann hafi vinnustofu sína og þessar myndir urðu svona svolítið útundan. Nú þessi sýning þær auðvitað efnt til hennar til þess að líta svona yfir þennan síðasta spör í starfsferli Guðna reyna að taka svona saman einhverja þætti sem að þar dúkka upp. Þetta er auðvitað ekki fyrsta sýningin sem að gerðir á verkum þessa tímabils en sem betur fyrir þá eru hér verk sem að eru í raun að koma fyrir almenningssjónir í fyrsta skipti, nokkur verkan að koma beint úr vinnustofunni fyrir austan og önnur verk koma úr galleríum sem að hann var að vinna með á Norðurlöndunum og hafa ekki verið sýnt hér heima áður og í og með eru þetta sýningin sem sagt tilraun til þess að varpa ljósi á þessu síðustu 5-6 ár ásamt því að minnast þessu auðvitað að Guðni hefði orðið 60-ur þann 1. janúar hefði hann lifað og það er auðvitað skaplega ánægilegt að það skuli hafa verið blásið til þessara sýningar og ég verð að segja að það hefur verið afskaplega ánægilegt að vinna með öllu starfsfólkinu hér á listasafninu og fá í rauninni þetta leyfi til þess að vinna innan veggja þessa safns á einhvern hátt handan listasögunar. Það er að segja að við nálgumst þessa sýningu svolítið á persónulegum nótum. Þeir sem að skrifa sýninguna í bókina, þeir eru myndlistamenn, rithöfundar, vinir og vinkillinn er svona kannski svolítið annar. Ég hef auðvitað býja því að við uppsetningu þessar sýningar að hafa notið þess að hafa sett áður upp sýningar með Guðna. Bæði hjálpaði ég honum við uppsetningu sýninga og hann hjálpaði mér að setja upp mínar eigin sýningar. Og einhvern veginn verði að segja að ég einhvern veginn svona fann mjög sterkt fyrir nærvur hans meðan að ég var að vinna þessari sýningu. Hann var stöðugt að segja mér að ég ætti að fækka myndunum, setja þeirra lítið neðar. Það eru svona nokkrir þættir sem að eru grunnþættir í uppsetningu sýninga Guðna sem að ég reyndi að halda mjög sterkt í. Til dæmis það eins og sést hér í stærri verkunum er að þau hanga mjög neðarlega og þetta er auðvitað að vilja gert til þessi rauninni að reyna að fanga áhorfandan inn í þá náttúru sem hann er að opna sín okkar til. Þannig að það er svona líkt eins og við stöndum á jörðinni fyrir framan þá náttúru sem að opnast okkur í þessum verkum. Svo þegar maður er búin að setja í rauninni þessa línu með stærverkin að þá tekur maður aðeins svona lækkar sig örlítið og horfir á sjóndildarhringin og miðar hæð smærri verkana miðar við sjóndildarhringin að einhverju leiti. Og þessuna eru upplifun margra einhvern veginn á þann veg að smærri verkin hangi örlítið neðar heldur en þau ætti að gera. En þetta er auðvitað með ráðum gert til þess einhvern veginn svona kannski að jarðbind okkur, stilla okkur aðeins niður og síðan auðvitað hitt að reyna að fanga
náttúrulega þennan sterka anda sem í þessum verkum, þessa veröld sem að Guðinni varpar okkur inn í þessum sterku verkum. Auðvitað má segja að í grunninn sé einhver rómantískur þráður sem að megi rekja í gegnum verkinans. Við vitum það auðvitað að nokkrir af hans uppáhalds listamönnum og draugarnir sem að hjálpuðu honum á vinnustofunni koma beint úr rómantísku stefnunni og við finnum algjörlega kannski rödd Turners eða jafnvel Constable eða Caspar David Friedrich. En það sem aðgreinir hann náttúrulega og gerir hann auðvitað að nútíma málara er það að það er engin frásögn í þessum verkum. Hann varpar manni algjörlega út í þessa auðun þar sem að við þurfum einhvern veginn að horfast í augu í rauninni við einhvern svona innri mann í okkur sjálfum. Hann er ekki að fjalla upplifun einhvers annars, heldur dregur hann okkur náttúrulega með sinni göldróttu málaratækni inn í verkin og fangar okkur að einhverju leiti og reynir einhvern veginn að fá okkur til að svona einhvern veginn núllstilla okkur. Og þetta er í rauninni kannski grunnþátturinn finnst mér í öllu hans ævi starfi, að það er náttúrulega þessi vísindamaður upplifunarinnar sem að hann var, að hann er svona í og með ekki bara að fást við það hvernig við horfum til náttúrunnar, heldur hann að fást við það hvað það er að vera manneskja, hvernig það er að upplifa það að vera staddur í þessari veröld. Maður finnur auðvitað vindin, regnið, rakan, ljósbrigðin, alla þessa þætti sem að tengjast þeirri náttúru sem að hann stendur fyrir framan. En það er líka þessi kosmíski angi í verkona sem að er líka mikilvægur. Maður finnur auðvitað þegar maður nær að núllstilla sig svona eins og hann gerði, að maður finnur fyrir plánetunum, maður finnur fyrir sólarganginum, maður finnur fyrir í rauninni öllu þessu kerfi sem að við erum einhvern veginn vörpuð inn í, allt í einni andrá, í stórum verkum hér eins og þessu sem að Landsbankin á hérna ykkur á vinstrihönd, þá er sér maður til dæmis ákveðin rigningardag í einhver ákveðin ljósi, en mér finnst kannski líka hægt að segja að þetta sé ekki bara þessi kannski impressioníski rigningadagur á einu augnabliki, heldur eru þetta allir rigningadagur frá því að Ísland byggðist, sem eru þarna saman komnir, saman þjappaðir í einu verki, og það er náttúrulega eitt af því sem að gerir þessi verkans svona sterk. Einmitt þess að hann orðaði svo vel sjálfur að hann vildi mála fjallið úr huganum, og hann málar fjallið úr huganum. Það er líka þessi vísinda þekking sem hann dregur kannski að einhver leiti frá föður sínum og þeirri upplifun sem að hann fekk mjög fljótlega aðgengi að í gegnum jarðfræðingin föður sinn, að ferðast náttúru Íslands og uppgöta þessi nánu kynni við þessi frumi element íslenskri náttúru sem að voru honum ætið ákvarlega hugleikinn, og hann nálgaðist náttúruna bæði sem sett í gegnum þessi skynsvið sín, augu, snertingu, ilm og allt þetta, en einnig líka í gegnum í rauninni vísindamannin. Við sjáum það oft í þessum myndröðum sem að hér eru. Það er svona þetta skipulag sem hann hefur á hlutunum, skoða aftur og aftur saman hlutin. Á vinnustofuna hans er bókasafnið, bæði bækurnar um rómantísku stefnina annars vegar og hins vegar bækurnar um íslenska jarðfræði eða þjóðlegan fróðleik, allar ferðafélagsbækurnar. Og það var auðvitað dásamlega upplifun að fá að njóta þess að fara í ferðalög með honum. Hann þekkti íslenska náttúru alveg eins og lofan á sér, og hann þekkti örnefni bara eins og, ég veit ekki hvað, taldi svona sjóndildarhringnum örnefnin upp hver á fætur öðrum þegar maður fór með honum á lappanum yfir hálendið. Og í þessum ferðum að þá sem sagt vann hann gríðarlega mikið, oft á tíðum svona í lok dags eða svona meðan aðrir voru að
að dröslast á fætur, þá teiknaði hann og málaði vatnslitamyndir sem að söfnuðist upp í bunkum. En því miður þá, sem sagt, já, eða því miður, það er svona kannski annar vinkill og fyrir aðra sýningu er sá möguleiki að fara í gegnum í rauninni alla þá miklu bunkar sem að liggja eftir ljósmyndir, vatnslitamyndir og teikningar. En hér sem sagt ákvaðum við að reyna að horfa á þennan þessi síðustu ár og reyna að rýna í þær breytingar sem að svona, manni finnst örla fyrir í þessum síðustu verkum. Og það sem er kannski einkennir þær kannski umfram annað að einhverju leiti allavega er svona ákveðin viðsnúningur til hins þekkjanlega. Eins og við þekkið að sem að þekkið hans feril að þá byrjaði hann svona fyrstu, í sínum fyrstu verkum þá var hann með mjög skýrar tengingar við ákveði náttúru fyrirbrigði og verkin hétu titlum bara Snæfellsjökull, Ingólfsfjall, Esja, Óx og framvegis. En síðan ferði hann sig smám saman í áttina að hinu óræða í náttúrunni og þá voru ekki beinlínis einhverjar ákveðnir landshlutar sem að einhver ákveðin að þekkt svæði sem að vorunum hugleikin heldur einhvers konar svona samanþjöppu þekking af einhverju og reynslu og upplifun í rauninni svona einhvers konar heildar upplifun og eins og ég nefndi aðan þá er þetta svona bæði svona framandi og kunnulegt í senn maður stendur fyrir framanverkin og manni finnst eins og maður hafi verið þarna en nei, ekki alveg og öll voru þessi verk án titils og eru það reyndar hér líka á þessum síðustu 5-6 árum starfsævi hans en við settum nú reyndar innan sviga nafnið á Búrfelli úr þessari seríu sem að hér er þessi átta smáu verk sem að eru svona til aðgreiningar vegna þess að Búrfell ofarlega í Þjórsárdal birtist frá Berangri líkt og drottning fjallana og til þess að áhorfendur myndi ekki rugla því saman að þá var þetta auðvitað ekki Herðubreið sem að hér eru á ferð heldur er þetta Búrfelli og það er svolítið skemmtileg saga það að Guðinni hafið ætlað sér að mála hvert einasta Búrfell á landinu sem eru 37 eða 8, ég man ekki alveg hvað eru mörg en hann festi rætur á Berangri og ákvað þessi stað að mála 38 myndir af Berangri, af Búrfelli eins og hann sá það frá Berangri. Hann náði að vissi ekki að klára nema 10 en það er nú önn saga en það er kannski svona til marks þessa ótrúlega einbeittni sem að Guðinni bjó alla tíða yfir við hlógum að honum þegar hann birtist í málaradeildinni í den með lítinn orustuhól undir hendinni málaða í svona rómantískum stíl og við sem vorum að bóla kafi í nýja málverkinu skildum ekki hvert hann ætlaði en hann vissi hver var sín köllun og hélt í þennan mikla leiðangur sem að við sjáum hér svona síðustu verkin frá þessum ótrúlega leiðangri og það er gaman að þegar við fórum að skoða aðeins í síðustu skissubækurnar þar sem að skrifaði mjög gjarnan svona falleg ljóðræna orðspjót þá stendur í einn af síðustu skissubókunum hans að mála hvern einasta hól á Berangri. Hann er eitthvað einn svo viss í sinni sök þegar hann kemur þangað að það sé hans verkefni að klára þetta algjörlega fyrir okkur og hér sjáum við semst afraksturinn af þessu síðustu árum og það er eitthvað sem að einkennir verkin að einhver leit og það er náttúrulega eitthvað sem maður horfir á kannski auðvitað í ljósi þess sem að síðar gerðist að manni finnst maður finna fyrir kannski örlítið meiri ákefð í þessum síðustu verkum. Þau hverfa örlítið frá því sem að við þekkjum hann svo vel fyrir þessum stóru verkum þar sem að eru svona þessi þunnu málaralög, hvað og hann annað verk sem að tóku vikur og mánuði að klára að vinna en undir það síðasta þá fór hann meira að mála með svona þykkari litum þar sem að hann svona líkt og blandaði kannski litin meira
á palettinu fyrir framan sig og kláraði svona kannski meira í einni lotu og það fer svona meira að koma upp svona eitthvað svona ákefð í hérna ja pensilskriftina og það fer að poppa upp svona eins og meiri teikning og það er svona eins og hún liggi meira á heldur en áður og eins fer að poppa upp svona já, svona þekkjanlegi hlutir og svona beint úr náttúrunni rauninni á berangri þó það sé ekki nema svona kannski smá raunnipa eða gjallbingur eða mosaþemba að þá eru þetta svona kunnulegi hlutir og hér eru líka sko nokkur verk sem að koma því sem næst beint af trönunum fyrir austan og eru svona alveg á þessum mörkum að maður spyr sig eru þau fullgerð eða ekki en verk sem að mér fannst alveg bara nauðsynlegt að hafa með á þessari sýningu bara svona af því að þau gefa einhvern veginn svona svolítið vel til kynna einhvern veginn hvert hann virtist vera að stefna nú svo þessi sem sagt kannski meira ákefð og hraði sem að finna má í þessum síðustu verkum að hún skilaði sér í því að Guðni skildi rauninni svolítið töluvert mikinn fjölda eftir sig að verkum að það kom okkur óvart þegar við fórum svona í rauninni bara að skrásetja þetta að það kom mann á óvart hvaða var mikill fjöldi og það er náttúrulega útskýrist kannski af því að verkin þau eru unnin hraðar það er ekki þessi langi tími eins og þurfti svo oft til áður fyrr og annað sem að mér finnst líka kannski mikilvægt það eru þetta hlutur sem að hefur ævinlega verið sýnilegur í verkum Guðna en verður ennþá sýnilegur en áður finnst mér þessum síðustu verkum að það er ákveðin svona samræðans við málaralistina eða sögumálaralistarinnar þegar að gjörðin að mála hún verður einhvern veginn einn af þessum sýnilegu þáttum í verkunum það er ekki aðeins útsýni til náttúrunar og inn í hans hugmyndaheim sem að birtast okkur heldur er líka í rauninni átök málarans, átök manneskunar og þessi spurning hvað er það sem það felur í sér að vilja búa til myndir af veröldinni og skilja hana í gegnum það að búa til myndir og það er líka þetta hlutur sem hefur verið leiðastef í því að setja upp þessa sýningu að það er að reyna að halda þessum tóm einhvern veginn handan listasögunar reyna að opna þennan anda sem sagt gjörðarinnar að mála og reyna að gera hann á einhvern nátt sýnilega og það eru þetta ákaflega sko merkilegt ævistarf sem að Guðni sko skilur eftir sig á þessum stutta æviferli sínum við sjáum náttúrulega saman þjappað á hvað 25-30 árum að þessar hægu breytingar sem að áttur sér stað í hans verkum að það er eins og það er svona fullkomnist eða hringurinn lokist að ykkur liti þegar að hann kemur á berangur og þessi svona myrka draumsinn sem hann bar í brjósti það að verða einhvern veginn eitt með náttúrinni í gegnum gjörðina að mála að hún fullkomnast á berangri og ég vona að sem sagt, þessi sýning getað einhver liti svona varpa ljósi á þennan merkilega galdur og þetta merkilega ævistarf sem hann skildi eftir sig því að það eru auðvitað mjög mikilvægt að við gleymum því ekki að við þurfum að horfa á þessi verk aftur og aftur og uppkvæta galdurinn í þeim fyrir sjálf okkur. Ég var spurður að því einhvern tjónum daginn hver væri í rauninni arfleið Georgs Guðna og ég hafði í rauninni ekki beint svar við því vegna þess að ég vissi eiginlega ekki hver ætti að svara þessari spurningu hvort að veri kollegin, vinurinn eða sýningastjórinn eða sá sem að hefur verið að grufla í listasögu sem ætti að koma til þess að svara þessari spurningu og varpa þessari spurningu meira til ykkar og
sem áminningu um það að hvert og eitt okkar verður í rauninni að finna svar við þessari áleitni spurningu hvert fyrir sig og muna það að við megum ekki loka verkans sem eitthvað svona sem eitthvað svona ósnertaleg meistaraverk en á sýningu heldur verðum við að opna hug okkar fyrir þeim svona grunnþáttum sem að eitthvað birtast í hans merkilega ævistarfi. En ég held ég fari nú að láta þetta hérna duga og hleypa næstu fyrirlesurum að takk fyrir. Takk fyrir Einar Garibaldi Eiríksson. Næst kynni ég Önnu Jóhannsdóttur, listfræðing, sem að flytur hérna erindið á milli myndar og málverks svipast í heimi Georgs Guðna. Komið sæl. Á milli myndar og málverks svipast í heimi Georgs Guðna. Mikill áhugi ríkti á alþjóðavísu fyrir málverkinu þegar Georg Guðni Hauksson hóf myndlistanám í byrjun 9. áratugarins. Andi hins nýja og ferska sveifi við vötnum með bylgju nýja málverksins þegar ungir listamenn tóku að beita málara penslinum af óvenjulegum krafti og hispusleysi. Málverki hafði átt í vög að verjast áratugin og undan á tímabili hugmyndalistar, naumhyggju, gjörninga og tilraunað með nýja miðla og aðferðir. Og óljóst var hvert þessar hræringar í myndlistarheiminum myndu beina málverkjunum. Nú var hins vegar komið tími endurnýjunar og málverkasýningar ofarlega á dagskrá í söfnum og sýningasölum. Eitt af því sem einkenndi bylgju nýja málverksins, sem einnig gekk víða undir nafninu ný expressionismi, var gagnrýnin meðvitundum söguna og endurlit til fortíðar. Svo sem eldri hefða og stíla listasögunar og menningasögunar eða sjálfsævi sögulegra þátta. Á þessum tíma gætti endurvakins áhuga meðal listfræðinga á landslagsmálun og þætti hennar í þróun nútímalistarinnar. En í huga margara ungra listamanna hafði landslagsmálverkið virst úrelt grein myndlistar. Þótt landslagsmálun hafði verið tiltölulega nýlegt fyrirbæri hér á landi sem hluti af þróun nútímalistar á 20. öld, á hún sér aldalanga sögu í vestrænni menningu. Viðfangsefni Georgs Guðna, landslagið, gerir það verkum að myndir hans eru listsögulega, iðulega greind með hliðsjón af landslagsmálun fyrir tíma. Það er raunar athyglisvert að í umfjöllun verk hans var fljótlega farið að vísa til landslagsmyndlistar 19. aldar, og þá sérstaklega verka sem kenndir við rómantík og síðrómantík við aldarlok. Þegar kom að því að staðsetja verk hans innan íslenskra listasögu var vísa til náttúru sínar frumherjana. Sjálfur hafði Georg Guðni velt fyrir sér verkum Þórarins Bjarna Þorlákssonar og Ásgríms Jónssonar, auk þess að kanna meðal annars Íslands myndir Collingwoods, myndir Sveins Pálssonar náttúrufræðings og verk íslenskra nævista sem voru þetta leiti áberandi á sýningum. Að ýmsu leiti virtist Georg Guðni leita að eins konar upphafi eða ómengaðri nálgun. En í reynd var hann að leita handan þeirrar íslensku landslagshefðar sem mótast hafði á 20. öld. En þá er líka flett ofan af eldri hefðum, ef svo má segja. Þegar hann kom fyrst fram að sjónarsviðið með fjallamálverk sín, var fljótlega að fara að tala þau í samhengi norrænnar rómantíkur og þeirrar hefðar norður-evrópskrar rómantíkur í málverki sem bandaríski listfræðingurinn Robert Rosenblum skilgreindi á 8. áratug síðustu aldar í bókinni Modern Painting and the Northern Romantic Tradition from Friedrich to Rothko sem kom út árið 1975 í kjölfar fyrirlestra hans við Oxford-háskóla 3 árum fyrr. Bókin felur í sér nánari úrvinnslu á stuttri grein sem hann birti árið 1961, The Abstract Sublime, og fjallar tengsl verka bandarískra samtímamálara við huglæga landslagssýn eldri kynslóðar norður-evrópskra listamanna, einkum þýskra, hollenskra, breskra og skandinaviskra. Og margir hverjir höfðu fallið utan meginstraumsins í 20. Aldar kenningum nútímalist, þar sem gengið var út frá
nýsköpun í formrætni þróun með áherslu á framsakna strauma frá Parísarborg. Bók Rosenblums vakti mikla athygli og varð meðal annars kveikja listsögulegs endurmats á 19. aldar myndlist og á þætti hins andlega sem aflvaka í modernismanum. En að mati Rosenblum var þýski landslagsmálarinn Kaspar David Friedrich brautryðandi myndverka sem tjáði innra líf, tilfinningar og þrár mannsins í samspili við umheiminn í myndverkum sem voru eins og helgidómar íhugunar hina endanlegu ráðgátu náttúrunar. Áhersla Rosenblums á landslagstengda listsköpun í norðlægum löndum beindi sjónum listfræðinga einnig að svæðisbundinni þróun nútíma listarinnar og framlagi listamanna þar að lútandi á jaðarsvæðum í norðri eins og Skandinavíu og í Kanada. Á 9. áratugnum hófst bylgja sem enn sér ekki fyrir endan á rannsóknar tengdra farandsýninga þar sem listsköpun í norðri var í fyrirrúmi og þá sérstaklega norræn málaralist við aldamóti 1900, list sem kendir við síðrómantík eða symbolisma. Á þessum sýningum lentu verk frumherja íslenskra landslagsmálunar og fljótlega einnig fjalla málverk Georgs Guðna í þessu nýja samhengi. Á þessum tíma átti sér því stað með hliðsjón af sögunni mikil gerjun í norrænni samtímamyndlist undir formerkjum hins norræna sem hafði áhrif á sköpun og viðtökur verka listamanna eins og Georgs Guðna. Gertrúd Sandqvist hefur bent á að þegar verk hans eru skoðuð í samhengi endurreisnar málverksins á Norðurlöndunum, ekki síst því sem byggði á náttúrunni, sem hluta af hinu ný rómantíska landslagsmálverki sem einkenndist af dulúð, hafi rödd hans verið lágstemt og að í endurliti hafi hversdags stemningar hans í raun verið andstæða meginstraums 9. áratugurins. Í stað rómantíkur og svip mikillar tjáningar er málverki og skuðuna hugsunar, lágrúma, íhugvöld og gaumgæfið. Endurlitið hefur þannig falið í sér gagnrýnið endurmat og opnað nýjum kynslóðum leið að eldri myndlist. Hvað Georg Guðna snertir, þá hefur þessi gerjun vafalaust átt þátt í að dýfka og glæða skilning hans á eigin staðsetningu og möguleikum í málverki. Hið síðrómantíska landslagsmálverk felur iðulega í sér andrúm draumkendrar eða dulúðugar kyrðar sem sköpuð er með myndbyggingu, einföldun forma og litameðferðar í þágu táknrænnar merkingar fremur en raunsæðislegri eftirlíkingu náttúrunar. Í tengslum við listsögulegt endurmat tímabilsins tóku æ fleiri til skoðunar þá hugmynd að rætur 20. aldar abstrakt myndlistar væri meðal annars að finna í því hvernig andlegri merkingu er miðlað á táknrænan hátt í landslagsverkum 19. aldar. Nefna má sérstaklega sýninguna The Spiritual in Art, Abstract Painting 1890-1995 samnefnda bók sem kom út árið 1986 og vakti mikla athygli. En þar var gert út á tengsl afstrættlistar og hugmyndastrauma er tengdust andlegum vítum í Evrópu í kringum aldamóti 1900. Í því samengi er vert að staldra við snembaran áhuga Georgs Guðna á geometrískri einföldun forma. Já, best að skipta glærum. Já, hér sjáum við verkið Ferningsskjaldbreiður frá 1987. Það skildi ekki sjá hérna textan. Það segir sitt áhuga samtímans á málverki að málaradeild myndlista á Handíðaskólans hafði skyndilega fylgst af nemendum þegar Georg Guðni hóf þar nám árið 1980 og orkustíð hátt í olgusjó nýja málverksins og pönkmenningar. Snemma bar þó á íhygli Guðna gagnvart málverkinu og áhuga á grunnformanum. Auk þess að vera í öflugum nemendahópi naut hann leiðsagnar margra góðra myndlistamanna í námi sínu við skólan þar sem hann lagði grunninn að myndheimi sínu. Í ljósi þess að verk hans eru ávallt byggð á geometrísku myndskipulagi og einfölduðu myndmáli ásamt afar blæbrigða ríku og markvissu samspili litatóna
Má sérstaklega nefna form og litafræði kennslu Harðar Ágústssonar sem bjó yfir yfirgripsmikilli þekkingu og víðsýni á sviði sjónmennta sem spannaði allt frá fornklassískum listhugmyndum til samtímans og tók einnig til íslensk byggingarlistaarfs. Þegar ferill Harðar hófst var hugmyndafræði hins geometriska málverks eða konkrétt myndlistarinnar í algleymingi og hann þekkti vel til hugmynda andlegan kraft lita og forma sem hann sagði sprottin úr þeirri tilkenningu sem heitir að vera og finna til. Á 8. áratugnum hafði hann fengist við gerð óhlutbundina verka í anda naumhyggju eftir að hafa tileinkað sér austræn áhrif og ljóðrænu í náttúrutengdri abstraksjón. Í grein kynni sín af Herði segir Hildur Hákonardóttir formfræðina og vangaveltur hvernig leit eftir breyti möguleikum línu, hrings, þríhyrnings og ferðnings gæti tengst áherslum Kurt Zier fyrir skólastjóra myndlista Handíðaskólans á að frá náttúrunni væru öll form komin og til hennar yrði alltaf að leita. En að síðar varð mér ljóst að hún var skipuleg krufning á frum þáttum náttúrulögumáluna. Hún var klassískur grunnur að fornmenntun okkar í okkar menningar heimi en í eðli sínu var hún sen búddísk. Og þessi lýsing Hildar virðist eiga vel við þau viðhorf og kendir sem eru að verki í meditatífum samhverfum og kyrlátum en jafnframt dulúðugum náttúru heimi Georgs Guðuna. Þá hefur einnig verið fjallað áhrif þýska samtíma listamannsins Helmuts Federli á verk Georgs Guðuna, en hann sýtti gestakennslu við myndlista á Handíðaskólan á síðasta ári Guðuna þar. Í óhlutbundum geometrískum verkum Federli sem jafnframt eru gætt ríkri efniskennd fylla litafletir og form iðulega stóra myndfleti og skapa spennu milli tvívítar og dýftar, naumhyggju og hins maleríska, efniskenndar og andlegrar eða tilfinningalegrar tjáningar. Federli hefur verið tengdur anga af nýja málverkinu, Neo Geo, sem vísa til hugmyndalegrar eða naumhugulegrar nálgunar í endumati á geometrísku málverki frá því fyrir á öldinni. Federli mun hafa lagt áherslu á að ná fram andlegu inntaki með markvissri litanotkun og kerfisbundinni nálgun, en ekki í gegnum tilvíðanir eða tjáningu í pensilskrift. Og ljóst er að þótt Guðni hafi prófað allan skalan í expressionískri pensilmeðferð nýja málverksins, þá urðu yfirveguð en að samaskapi næm og blæbriðarík efnistök fljótlega ofan á í verkum hans. Og þótt verk hans vegna myndefnisins búi yfir áherslu á birtutúlkun og sterkum tilfinningalegum áhrifum og hafi verið tengd romantískri landslagshefð í anda verka Kaspar David Friedrich og hins enska Turners, þá eru samtímalegar vísanir til naumhyggju, geometríu og hugmyndalistar sjaldnast langt undan í greiningu á verkunum. Þetta verk heitir Kögunarhóll og er frá 1985. Í verkinu Kögunarhóll, einnig fjallamyndana á fyrstu einkasýningu Georgs Guðuna í nýlistasafnunni árið 1985, sést vel hvernig lögun myndarinnar fylgir einfölduðu formi nafngreins fjalls sem fyllir að miklu leiti út í myndflötin án sérstaks forgrunns, nánast eins og portrettmynd sé að ræða. Engu er líkara en að dimmleitt og dulafullt fjallið horfi á mann eða sjáum við aftan á fjall sem horfir inn á við. Það er ekki aðeins formið, heldur efniskenndin og fínleg tóna blæbrigði olíulitarins, ein tóna eða tvítóna, gráir og bláir litir sem skapa í senn tilfinningu fyrir jarðbundnu fjalli, kyrru andrúmslofti næturhúms og þann huglæga andblæ sem gagnrýnendur nefndu í umsögnum sínum sýninguna með vísun til 19. aldar rómantíkur. Og hið þraunga myndrými, þar sem áhorfandi verið svífa í lausu lofti frammi fyrir hinu fremur flata formi, leiða hugan að næturljóði, nocturn, symbolistana og þeirri metafísísku skýrskotum til handanveruleika sem býr að baki tákmyndinni. Á sama tíma skapar Georg
Guðni sterka tilfinningu fyrir nærveru og dregur áhorfandann að fjallinu og þar með inn í efnisveruleika sjálfsmálverksins. Á sýningunni í nýlistasafninu voru myndir af fleiri nafngreindum fjöllum úr umhverfi listamannsins eins og til að mynda við Esjunni og þegar hann haustið heldur til 2 ára framhaldsnáms við Jan van Eyck Listakademíuna í Maastricht í hennu fjallalausu Hollandi, málar hann áfram myndir af fjöllum. En þótt fjöll móta ekki lengur umhverfi listamannsins, þá snýr hann sér að því að mála fjallið sem býr innra með honum, fjallið úr huganum. Og það er þá sem Georg Guðni gerir sig grein fyrir því að þannig vildi hann einmitt hafa það. En það runnu þó saman hughrif og kenndir tengdar ýmsum fjöllum. Þessi uppgötvun virðist hafa styrkt hugmyndarlega nálgun listamannsins og ef til vill einnig veitt einhver svör við grundvallar spurningum eins og þeim sem hann skrifar á einum stað í skissubók af hverju að mála? Af hverju að mála landslag? Hvað er landslagsmálverk? Hér er saman með verk sem heitir Ernir frá 1987. Það er í Hollandi sem Georg Guðni fer að þróa þá tækni að bæta íblöndunar efnum eins og fernisolíu út í olíulitin, leggja hálfgagnsæjan litin hægt á flötin og byggja þannig upp myndir sínar með mörgum örðnum lögum af olíulit. Með þessari aðferð og næmni á eiginleika olíulita náði hann að gæða myndir sínar mikilli litadýft og vissri innri birtuglóð. Og þessi aðferð þróaðist á endurreisnatímanum en frumkvöðlar aðferðarinnar voru raunar flæmsku og hollensku meistararnir, Rembrandt, Vermeer og Van Eyck. Þessi aðferð jafna notuð til að skapa tilfinningu fyrir fjarlægð í landslagsmálverki, svo nefndri loftfjarvídd, á þann hátt að þunn litalög mýkja útlínur forma og lýsa þau þannig að þau virðast hverfa inn í fjarlægðarmóðu, þar sem bláir tónar hörfa mest. Því má ímynda sér að dvölin í Hollandi hafi einnig veitt Georgi Guðna mikilvægan innblástur. Sjálfur sagðist hann hafa kannað landslag í bakgrunni trúalegra mynda, þar sem loftfjarvítin er einmitt beitt. Og eitthvað hlýtur flatt, einsleitt landslag Hollands og áhersla hollensku 17. aldar landslagsmeistaranna á sérkenni eigin landslags, sjóndeildarhingin og víðáttu mikinn heiminn, og heildar andrúnsloft sem túlka átti kraftbirtingu guðdómsins hafa hreyft við honum eins og hún gerði í tilviki Kaspar David Friedrich, Turners, Constable og fleiri 19. aldar landslagsmálara. Hollendingarnir voru með nýjungum sínum í myndbyggingu og tækni brautryðjendur á sviði landslagsmálunar. Á meðanar Hollandsfjölinni stóð vart geometrískar innföldunar forma í verkum Georgs Guðna auk tilrauna með stærð og lögum mynda. Í verkinu Ernir nálgast hann mjög hið óhlutbundna með því að skipta myndfletunum í tvennt með mjúkri skálinu sem listamaðurinn gaumgæfir annars vegar sem mót himins og jarðar eða fjallshlíðar og hins vegar sem snertingu 2 forma á myndfleti málverksins. Hér er listamaðurinn farin að vinna á markvissan hátt með vefnaðarkenndar, láréttar og lóðréttar pensilstrókur, en í fjallshlíðinni fylgja þær þó enn lögun hennar og gefa til kynna að landslagsform sé að ræða. Þó er sem þetta form sé byrja að gufa upp í ljósu pensilstrókunum sem túlka andrúnsloftið umhverfis fjallið og verða slíkt og gæla við það í eins konar mjúku aðflugi listamannsins inn í fjallið. Þessi lína hér sem að þessi skila sér ekki vel hérna, þessari glæru. Þannig tengir pensilfarið áhorfandann á skynrænan hátt í gegnum bæði myndmál og hið málaða far einnig við líkama málarans. Það er jafnfram túlkun hins efniskennda andrúmslofts í málverkinu sem ljær því dýft og sterka skýrskotum til hlutveruleikans og spornar gegn lestri sem lítur engunga að samspili óhlutbundina líta og forma á ferhildu fleti. Ætla má að sú aðferð að mála fjöll og landslag eftir minni hafi skert staðarkend Georgs Guðna. Því hvað er
það sem situr eftir annað en tilfinning. En sú tilfinning á rætur sínar í lifaðri reynslu. Í kjölfar málverksins Ernir tekur við tveggja ára tímabil abstraktsjónar þar sem athuganir listamannsins á túlkun birtu áhrifa eiga sér stað á reytaskiptu myndflötum. Eins og hérna í þessu verki hér sem heitir, já, ég bara án titils, fylgjið, frá 1990. Heiti verka vísa ekki lengur til nafngreindra staða en þau munu vera byggð á reynslu listamannsins af sandauðnum á Suðurlandi. En andrúmsloft staðana sem skapast í samspili víðáttunnar, veðra, brygðara og skúratjálda fylla sjónsvið áhorfandans. Pensilförin elta lóðréttar og láréttar brúnir blindramanns og vefnað undirlagsins eða strigans. Stærðverkana ítir undir efnislega og hlutlæga virkni þeirra sýningarýminu. Hérna er mynd frá því að verkið var sýnt í Hverfisgallerí fyrir hvað, 3 árum. Þetta verk frá 1990 krefst fjarlægðar til að áhorfandinn geti lesið það sem landslag. Það er að segja hvernig ljósari litafletir eins og hörfa stiga stigi inn í ímynda loftkennda fjarlægð. Þegar farið er nærverkinu orkar það á mann sem óhlutbundið litaflæmi í spennu afstöðu við landslagsrými sem það vísar til. Það er raunar sú spenna sem einkennir verkin frá þessu tímabili. Hvort sem listamaður styðst við skiptingu myndflatarins með línu sem vísa til snertingar milli landslagsforma, snertingar lofts og jarðar eða þegar hann skapar tilfinningu fyrir upplausn línunar sem vísa til hins óræða markasvæðis skynjunarinnar í rökkri eða votviðri þegar rakafyllt andrúmsloft virðist að renna saman við jörðina og öfugt. Tilfinning fyrir rými og fjarlægð breytist og mörk sjálfs og líkama verða óljós. Ég er annað dæmi um verk án titils frá 91 þar sem er að vinna með svona einhvers konar svo hreyfingar, rigningar og þoku og í samspilu við landslagsform. En ég ætla að skipta hérna strax yfir í annað verk án titils frá 1995. Í geometrísku málverkum Georgs Guðna býr sterk skýrskotun til náttúrureynslu. En hinn huglæga landslagsmynd ásækir listamanninn og í röðverka sem kennt hafa verið við Dali, eins og þetta hérna, birtast samhverf landslagsform sem hörfa djúft inn í misturkennt myndrými með aðferð loftfjarvítar í hægri stígandi litablæbrigða og raunar einnig línulegar fjarvítar. Dalitir virðast fyllt í rigningu eða þokulofti. Í reytaskiptingu pensilfarana í þessum verkum, sem að kannski sést ekki vel á þessari glæru, hún er mjög markviss. Í reytaskiptingu pensilfarana í þessum verkum sameinast skýrskotum til grindarinnar eða the grid. Það er að segja áhersla nútímalistarinnar og abstraktlistarinnar á tvívít myndflatarins og hlutverk grindarinnar sem hjálpartækis til trúverðugrar framsetningar á endurreisnar hugmyndinu málverk sem glugga út í heim. Leið er hennar saman geometría og náttúra, hið hlutlæga og huglæga, auk þess sem Guðni spannar þarna aldeilar. Með sérstakri og úthugsaðari málartækni er líkt og hann drægi hægt og rólega fram staðarkendina sem býr innra með honum. Leið og hann hægir á lestri áhorfandans og fær hann til að staldra við yfirborð málverksins og gaumgæfa samspil þess við hinnar huglægu landslagsmynd. Myndin er byggð upp á löngum tíma af mörgum litalögum þar sem hvert lag þarf að þorna áður en hið næsta er borið á með löngum hægum strokum í mistlóðurétt eða lárétt. Þannig vefur hann raunar saman heildar andrúmsloft myndrýmis. Í þessu opna rými býr því sterk tilfinning fyrir tíma. Tíma málunar aðferðarinnar, tíma minningarlaga
og jarðlaga eða árstíða landslagsins. Skynjun áhorfandans er byggð inn í verkið á þann hátt að hann ýmist sogast inn að miðju myndarinnar inn í dýftarblekkinguna sem gefur til kynna landslagsmynd eða að áhorfið dreifist yfirborð málverksins þar sem augað festir ekki á neinu sérstöku. Heldur eltir hinn gagnsæju, láréttu og lóðréttu litalög sem veita annars konar tilfinningu fyrir óendaleika á hinu tvívíðaplani. Þessari sérstöku snertingu á mörkum hins huglæga og hins hlutlæga við yfirborð verksins lýsir Hannes Sigurðsson sem svo að áhorfandinn eins og búi í yfirborðinu og andi með því í rýminu. Listamaðurinn Bernd Kóperling hefur í umsögn verk Georgs Guðna líkt yfirborði málverksins við húð, stærsta öndunarfæri líkamans. Þessi orð eiga einnig við síðari verk Georgs Guðna, þar sem vald listamannsins yfir málunarferlinu og djúpstæð náttúrutengsl gefa sig áreynslulaust á vald hvors annars. Þegar ég heimsótti listasafnið skömmu eftir opnun sýningarinnar Berangur, hitti ég þar fyrir kollega úr myndlistinni og hjóð þá eftir því hvernig viðkomandi lýsti verkum Georgs Guðna á sýningunni sem bara mjög í hans anda. Þar er kannski komin kjarninn í seiðmagni verkana. Þau eru staðir, vistaverur, eins og Guðni orðaði það sjálfur í viðtali, sem búa fyrir einhvern listrænan galdur yfir andrúmslofti lifaðrar reynslu, þar sem saman fléttast andi og efni, öndun og líkami sem skynjar og man. Þótt listamaðurinn sé horfin á braut á vit buskans og hins óútskýrða, býr andi hans í efninu og þeim ummerkjum nærveru hans í heimi málverksins. Heimi sem við eigum á einhvern hátt einnig hlutdeild í. Stödd á milli málverks og myndar, efnis og anda. Takk fyrir. Takk fyrir, Anna Jóhannsdóttir. Þá kynni ég Guðbjörgu R. Jóhannesdóttur, heimspeking, sem að flytur hér erindið að mála loftið, landslag sem andrúmsloft. Já, að mála loftið. Það sem mér langar að tala inn í dag er hvernig þessi enduruppgötvun Georgs Guðna á landslagsmálverkinu tengist eða rýmar einhvern veginn við þann skilning á landslagi og þá dýfkun á skilning á landslagi sem að ég hef verið að fást við undanfarin ár. Tengingin er kannski augljósust í því að bæði í málverkum Georgs Guðna og í þeim fyrirbærafræðilega skilningi á landslagi sem að ég hef verið að vinna með er áherslan á að landslag er ekki bara sjónrænt fyrirbæri. Það er ekki bara það sem auga sér, heldur heildin sem við skynjum sem heilir líkamar sem erum í landslagi, líkamar sem snerta, heyra, hreyfast og eru hreyfðir af landslagi en horfa ekki bara á það. Önnur tenging sem ég langar að draga fram snýra því sem gerist í upplifun af landslagi, sem er ávallt fagufærðilega upplifun eins og ég kem betur að hér rétt á eftir. En til þess að leiða ykkur aðeins inn í þessa umræðu er kannski best að ég byrja á því að segja ykkur stuttlega frá minni nálgun á landslag. Svo skilgreining sem að ég hef unnið út frá kemur frá þýska heimspekingnum Joachim Ritter. En hann skilgreinir landslag sem umhverfi skynjað fagurferðilega. Þá vaknar spurningin hvað er fagurferðilega skynjun? Hvað er hið fagurferðilega? Eða fagurfræðilega, eins og oftar er sagt. Ég kynntist fagurfræði fyrst í gegnum umhverfis og náttúrufagurfræði þegar ég var við nám í Bretlandi. Þannig að ég kynntist greininni sem aesthetics en ekki sem fagurfræði
Og þetta orð, aesthetics, kemur úr gríska orðinu aesthesis sem að vísar beint til skynjunar. Og þegar ég fór að skoða íslensku þýðinguna á aesthetics, þá vildi ég helst bara skipta út þessari þýðingu og kalla fagafræðina bara skynfræði. Og ég veit að ég ekki einum að hafa vilja það. En það breyttist síðan þegar ég fór að skoða fegurðarhugtaki betur. En eins og landslagshugtaki, þá hefur fegurð og þar með hið fagafræðilega oft verið túlkað mjög þröngt út frá hinu sjónræna. Að þau vísi fyrst og fremst til þess hvernig eitthvað lítur út, hvaða form eða stíl eitthvað hefur. En til þess að gera langasögu stutta, þá komst ég að þeirri niðurstöðu í gegnum fyrirbærafræðina og þá sérstaklega í gegnum fyrirbærafræði Maurice Merleau-Ponty að fegurðin er eitthvað miklu meira og stærra heldur en form og útlit og hún er líka eitthvað miklu meira heldur en persónulegu smekkur eins og orðatiltaki hérna, hverjum þykir sinnfugl fagur gefði kynna. Þannig að fegurðin er eitthvað miklu meira heldur en þetta. Samkvæmt þessum fyrirbærafræðilega skilningi á fegurð, þá er þetta hugtak einstaklega mikilvægt vegna þess að fegurðin eða hugtaki fegurð leifur okkur að tala um það hvernig að það er rauninni engin aðskilnaður á milli vitundar og viðfangs, þess huglega og hlutlega, á milli okkar og heimsins. Samkvæmt þessum skilningi er fegurðin tengslahugtak sem lýsir því þegar eitthvað grípur athygli okkar á þann hátt að öll okkar tilvera eins og sekkur inn í það sem við erum að skynja. Við einhvern veginn gleymum stund og stað, gleymum sjálfinu og rennum saman við það sem við skynjum. Viljum bara dvelja við það og jafnvel fanga þessu upplifun og deila henni með öðrum. Öll mörk á milli okkar og þess sem við skynjum einhvern veginn hverfa og við opnumst fyrir því að taka á móti merkingu í stað þess að varpa fyrirframgefinni merkingu á það sem við skynjum eins og við erum kannski vön að gera í okkar daglega lífi. Við losnum undan sín okkar á heiminn sem er sífælt að flokka og greina það sem við skynjum og verðum opin fyrir því að leifa merkingunni að gerast, að birtast okkur, að verða til á milli okkar og þess sem við skynjum. Með þennan skilning á fegurð að leiðarljósi gat ég sætt mig við þýðinguna fagurfræði, en hið fagurfræðilega, það vafðist ennþá fyrir mér vegna þess að það sem að ég hefði lært það sem var á ensku hennar kalla aesthetic experience og aesthetic perception, það benti til þess að það var einmitt alls ekki neitt fræðilegt við slíka skynjun og upplifun. Þegar ég frétti svo af notkun Njarðar Sigurjónssonar, prófessors á Bifröst, hérna við Háskólana Bifröst, á orðinu fagurferði, þá fannst mér blasa við að þarna væri máli leist. Rétt eins og siðfræðin fjallar siðferði, mat hvers og eins og jafnvel heilu samfélagana á góðu og illu, þá fjallar fagurfræðin fagurferði, mat hvers og eins og jafnvel heilu samfélagana á fegurð og ljótleika. Þó svo að fagurfræðin og hið fagurferðilega séu nefnd eftir fegurð, þá þýr það ekki endilega að fagurferðilega upplifun sé alltaf af hinu fagra. Hið fagurferðilega nær yfir stóran skala, þar sem fegurðin er á einum endaskalans og ljótleiki á hinum endanum og svo endalaus fjölbreytni fagurferðilega eiginleika þar á milli. Fegurðin er eins konar svona erkitýpa fagurferðilega upplifana af því að í sinni einföldustu mynd þá snýst hún það sem einkennir allar fagurferðilega upplifanir. Það er þegar hið skynræna grípur athygli okkar, við dveljum við skynjunina og tökum á móti merkingu. Og það er einmitt þessi fagurferðilega skynjun á náttúrunni, skynjun sem er alls ekki bundin við þið sjónræna, sem að mér finnst Georg Guðni vekja athygli á og upphefja í landslagsmálverkum sínum. En snúum okkur þá aftur að landslagshugtakinu. Hvað er landslag ef það er umhverfi skynjað fagurferðilega? Miðað við þennan skilning á hinu fagurferðilega sem ég var að tala þá vísa landslagshugtakið einmitt til þess þegar við skynjum land eða umhverfi bara til að skynja það. Við notum orði landslag þegar við tölum fagurferðileg gildi eða eiginleika landsins. Þegar við erum að beita hestum þá köllum við að beitarland, þegar við erum að byggja versmiðju þá köllum við að iðnaðarsvæði, en þegar við skynjum bara til að skynja þá tölum við landslag. Alveg eins og fegurðarhugtakið er landslagshugtakið þannig tengslahugtak. Það lýsir ákveðni tegund á tengslum sem að okkur er gefið að geta átt í við veruleikan þegar við skynjum bara til að skynja og tökum á móti merkingu.
Með öðrum orðum lýsir landslagshugtaki því hvernig land eða rými er skynjað, hvernig allir eiginleikar þess, hvort sem þeir eru sýnilegir eða ósýnilegir, koma saman í einni heildarskynjun sem er þessi fagurfærðilega skynjun. Og þá komum við að næstu spurningu. Hvað gerist í fagurfærðilegri skynjun af landslagi? Í hverju felst gildi hennar? Hvers vegna er mikilvægt að vekja athygli á henni eins og ég hef reynt að gera með orðum og Georg Guðni var kannski að reyna að gera með sínum málverkum. Þegar ég byrjaði að rannsaka fagurfærðilegt gildi landslags var það fyrst og fremst til þess að vekja athygli á því að náttúran hefði þessa tegunda verndargildi sem að mikilvægt væri að hafa í huga í ákvarðanatöku náttúruvernd og nýtingu. En eftir því sem ég hef kafað dýpra í það sem gerist í fagurfærðilegri upplifun af landslagi og gefur henni gildi, fór ég að sjá að það er líka önnur ástæða til að vekja athygli á þessari tegundu upplifunar og skynjunar. Og það er svo að í gegnum þessa skynjun öðlust við aðgang að mikilværi uppsprettu þekkingar. Þeirri þekkingu sem að býr í líkam okkar en við erum ekki alltaf meðvituð Þekkingu okkar verður ekki bara til í gegnum vitsmunalegar greiningar og flokkun á veruleikanum sem við ímyndum okkur að sé einhvern veginn aðskilin frá skynjun og tilfinningum. Áður en við náum utanum nýja þekkingu, nýjar hugmyndir og hugsanir með orðum, þá skynjum við þær á líkamlegan hátt, sem eins konar innra landslag. Að mínum mati veitir fagurferðileg skynjun okkur vissa opnun inn í þetta innra landslag, þessa uppsprettu hugsunar. Þegar við leifum allri athyglinni að fara inn í skynjunina, þá verður opnun inn í þetta innra landslag líkamans. Við förum ósjálfrátt að beina athygli okkar inn í líkamann. Við förum að veita því athygli hvernig okkur líður vegna þess að ytra landslagið kalla fram einhver viðbrögð í okkur. Við byrjum að beina athyglinni að því hvernig einkenni ytra landslagsins láta okkur líða en svo þegar við hættum að kanna smáatriðin í landslagin og veita þeim athygli þá höldum við áfram að beina athyglinni að líðan okkar og byrjum að kanna þetta innra landslag okkar eigin líðanar á þessu augnabliki. Við finnum hvað við skynjum og hvað við vitum á þessu augnabliki. Ef til finnum við líka hvað er mikilvægt fyrir okkur í þessum aðstæðum einmitt núna. Það sem að gerist í þessari könnun, þegar rými hins innra landslag opnast, allt hverstas amstur einhvern veginn, hverfur hugurinn tæmist stund, að þá koma hugsanir, minningar, myndir og hugmyndir og fara að birtast í huganum. Og allar þessar hugsanir, minningar og myndir sem eiga rætur sínar í lifari reynslu og eftirhaldni hennar, getum við séð fyrir okkur eins og svona setlög og ofan á setlög, hárfína þræði lag eftir lag sem að vefjast saman og sitja í líkamanum. Og hvað er í þessum setlögum? Allt sem við höfum skynjað, jafnvel frá því að við byrjum að skynja sem fóstur í legi maður okkar. Þegar við fáum þetta rými til að kanna innra landslag líkamans, þá öðlust við tækifæri til að skoða hvert þráð, hvert setla fyrir sig og hvernig þau tengjast. Á sama hátt og við göngum landslag og nefnum það sem við sjáum í kringum okkur eða reynum að spá í hvað það er, hvað sögur það hefur að segja, skoðum við innra landslag líkamans og berum kannski strax kennsla á sumt sem við finnum þar, en annað þurfum við að skoða nánar og hlusta á sögu þess. Og það er held í þessi könnun eða skönnun á innra landslagi sem að mér finnst Georg Guðni vera að leitast við að fanga í málverkum sínum. Ég bæði skynja það í verkunum hans og ég les það líka út úr orðum hans í viðtölum og í skissubókaskrifum. Í viðtali sem að Einar Falur Ingólfsson átti við hann, sagði hann til dæmis þetta. Áhorfandinn er í sömu sporum og ég, nema hann málar ekki verkið. Ég bý til sjónrænar aðstæður, það er mynda ákveðin tíma sem fólk staldrar við. Þegar þú staldrar við þessi verk, getur lent í svipum aðstæðum og þegar þú starir út glugga. Ertu að horfa, en samt hættur að horfa á eitthvað ákveðið. Þá snýr sjónin við, fer inn á við. Og þessi orð, þegar sjónin snýr við, fer inn á við, þegar við erum hægt að horfa á okkur ákveðið í ytra landslaginu, þá ferum við sjónin inn í þetta, beinist sjónin inn í þetta innra landslag. Og þetta finnst mér að ég sjá einhvern veginn í þessum málverkum, að stundum er þetta innra landslag dimmt, stundum bjart, stundum eru margar þúfur eða hrufur í landslaginu sem að athyglin þarf að staldra við, stundum eru þar færri. Önnur tilvitnun í hans einu orð rakst ég á
Þetta er tilvitnun úr skissubók og hluti af henni er einmitt hérna á veggjum á þessari sýningu. Og þetta finnst mér líka einmitt benda til þess í þessa átt að innra landslaginu og hvernig hugsunin sprettur úr því. Og hann segir, ég er úti, stend eða sit á steini. Ég horfi í kringum mig á sjóndeildarhringin, víðáttuna, fjöllin. Sum standa nálægt, önnur fjær. Ósjálfrátt fer hugurinn eða sálin að reika, kannski að svífa Ég fer út í fjarlæðina, út í eilíðina, þar sem fjöllin hafa órífandi kyrð, þar sem þau eru hætt að vera fjöll, þau eru loftkennt. Ég fer inn í þau, í gegnum þau. Það sem býr í fjallinu er líka fyrir utan það og í kyrðinni er líka ógn og drungi. Í loftinu rúmast allar hugsanir heimsins. Og það er mitt þessi orð sem ég hef búin að feitletra þarna. Ósjálfrátt fyrir hugurinn að reika, kannski að svífa Þegar við höfum verið að skanna þetta ytra landslag stund og horta á sjóndeildarhringin og víðáttun á fjöllin, þá fyrir hugurinn að reika og mörkin á milli þess sem að við erum að skynja og þess sem að og okkar sjálfra, þau einhvern veginn mást út. Við förum inn í fjöllin í gegnum þau og inn úr loftinu þar sem við rennum saman við fjöllin spretta hugsanir, jafnvel allar hugsanir heimsins. Í viðtali í lesbókinni, lesbók Morgblaðsins frá 2000, þá segir hann og upp á 1990 fóru verkin að snúast meir landi sem byrtist þegar maður horfir út í buskan og hættir að greina á milli heimins og jarðar. Þegar jörðin verður loftkennt og tengist meira andanum en efninu. Ég fór að mála rýmið sem á milli óendarleikan sem hann sjálfs þó svo að það væri ekkert að sjá í honum. Ég málaði loftið, er svo maður að segja. Og þarna kemur einmitt aftur þessi áhersla sem að ég hérna, byrjaði að tala sem er í þessum sameiginlega skilningi held ég á okkar hérna, þessum sameiginlega skilningi á landslagi að það er ekkit að sjá í þessu rými á milli óendarleika sem hann sjálfs en við skynjum eitthvað í loftinu og það er þessi skynjun sem að mér finnst hann miðla svo vel þegar hann var að mála loftið og ég held að einmitt þessa tegund skynjunar þessa fáferðulegu skynjun að það sé sérstaklega mikilvægt í dag að við verðum meðvitaðari hana. Af því að í gegnum slíka skynjun þá höfum við ekki bara tækifæri til þess að tengjast sjálfum okkur betur á tímum þar sem að við verðum æ aftengdari okkar eigin hugsunum og okkar eigin innri rödd í heimi sítengingar og upplýsinga ofgnóttar. Heldur öðlust við líka tækifæri til að tengjast jörðinni betur. Í fagferðilegri upplifun skynjum við innanfrá hvernig við erum hluti af heild. Það er ekki nóg að vita í gegnum vistfræðilega þekkingu að við séum hluti af jörðinni. Við þurfum einhvern veginn að skynja það innanfrá og ég held að þessi málverk hérna veit okkur tækifæri til þess að einhvern veginn tengja við þessa skynjun. Takk fyrir.